E^se^ken 1275 pin sou ninh nyei zaang. Yiem naaiv ga'ndiev, yiem naaiv nzaangc jieqv gorngv, bun nqoi ndau baqv bung nyei I^saa^laa^en Fingx. 48 zaang, da'yietv yiemc. Yiem naaiv mingh se fingx I^saa^laa^en Mienh nyei mbuox yiem baqv bung maengx jiez gorn yiem koiv Gan He^lon wuov diuh jauv mingh taux Haamatv nyei jauv-kuv, aengx mingh taux Haa^saa^e^non, se yiem Ndaa^maa^gatc nyei baqv bung gapv-jaaix nitv jienv Haamatv Ndaan Fingx duqv nyei buonc ndau yiem dong bung mingh taux faix bung. Nitv jienv Ndaan nyei gapv-jaaix yiem dong bung mingh faix bung benx Aa^se nyei ndau-buonc. Da'faam yiemc. Nitv jienv Aa^se nyei gapv-jaaix, deic-jaaix, yiem dong bung taux faix bung benx Napv^taa^li nyei buonc ndau. Da'feix yiemc. Nitv jienv Napv^taa^li nyei deic-jaaix yiem dong bung mingh faix bung benx Maa^natv^se nyei buonc ndau. Da'hmz yiemc. Nitv jienv Maa^natv^se nyei deic-jaaix yiem dong bung mingh faix bung benx E^faa^im nyei buonc ndau. Da'luoqc yiemc. Nitv jienv E^faa^im nyei deic-jaaix yiem dong bung mingh taux faix bung benx Lu^mben nyei buonc ndau. Da'cietv yiemc. Nitv jienv Lu^mben nyei deic-jaaix yiem dong bung mingh taux faix bung benx Yu^ndaa nyei buonc ndau. Norm dauh gan ca'lengc nyei ndau. Da'betv yiemc. Nitv jienv Yu^ndaa Fingx nyei gapv-jaaix yiem dong bung taux faix bung oix zuqc zorqv cuotv deix benx ganh ca'lengc nyei ndau, jangv 24000 ndorqc yiem dong bung mingh taux faix bung yiem fih ndaau nyei yietc fingx duqv nyei buonc ndau. Sing dinc yiem ziangx mbu'ndongx. Da'juov yiemc. Dongh meih mbuo zorqv cuotv benx Ziouv nyei ndau ndaauv 25000 ndorqc, jangv 10000 ndorqc. Naaiv deix cing-nzengc Ndau oix zuqc hnangv naaiv bun nqoi. Sai mienh duqv nyei buonc yiem baqv bung maengx ndaauv 25000 ndorqc fai bung jangv 10000 ndorqc, dong bung jangv 10000 ndorqc, naamh bung ndaauv 25000 ndorqc. Ziouv nyei singx dinc yiem ziangx mbu'ndongx. Naaiv deix ndau benx saax cing-nzengc nyei sai mienh nyei ndau, se Saa^ndokc nyei zeiv-fun, dongh ei jienv yie hatc nyei waac I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc wuov zanc, ninh mbuo maiv gan jienv zoux dorngc hnangv Lewi Mienh zoux. Naaiv deix ndau yiem cing-nzengc nyei ndau gu'nyuoz benx ninh mbuo lengc jeiv nyei buonc, se gauh cing-nzengc jiex nyei buonc yaac nitv jienv Lewi Mienh nyei buonc ndau. Yiem sai mienh nyei ndau ga'hlen, se Lewi Mienh duqv nyei buonc ndau, ndaauv 25000 ndorqc, jangv 10000 ndorqc, yietc zungv ziouc ndaauv 25000 ndorqc, jangv 10000 ndorqc. Naaiv deix ndau maiv dungx zorqv haaix deix daaih maaic fai tiuv. Maiv dungx bun benx ganh dauh nzipc nyei buonc weic zuqc benx Ziouv nyei cing-nzengc ndau. Zengc njiec nyei ndau jangv 5000 ndorqc, ndaauv 25000 ndorqc longc weic zingh qiemx. Bietv nzomz bung oc. Naaiv mingh, bietv nzomz bung se naaiv. Zuqc longc nyei se weic zoux biauv caux miev-ciangv. Zingh oix zuqc yiem mbu'ndongx. Zingh nyei ciqv cunx se hnangv naaiv: baqv bung 4500 ndorqc, naamh bung 4500 ndorqc, dong bung 4500 ndorqc, fai bung 4500 ndorqc. Zingh oix zuqc maaih miev-ciangv yiem baqv bung maengx maaih 250 ndorqc, yiem naamh bung maaih 250 ndorqc, dong bung maaih 250 ndorqc, fai bung maaih 250 ndorqc. Nitv jienv cing-nzengc nyei buonc zengc njiec nyei ndau, dong bung maengx ndaauv 10000 ndorqc fai bung ndaauv 10000 ndorqc, yaac yiem nitv jienv cing-nzengc nyei deic-jaaix. Yiem naaiv mingh, yiem naaiv deix ndau gu'nyuoz duqv nyei gaeng-zuangx benx yiem zingh gu'nyuoz zoux gong wuov deix mienh nyei nyanc hopv. Yiem zingh gu'nyuoz zoux gong nyei fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc laih naaiv deix ndau. Meih mbuo ganh ca'lengc zorqv cuotv nyei cing-nzengc ndau, liemh zingh nyei ndau, fai feix bung jangv ndaauv 24000 ndorqc. Cing-nzengc nyei ndau caux zingh nyei ndau i bung ga'hlen zengc njiec nyei ndau oix zuqc benx hungh diex nyei. Yiem wuov i bung benx Yiem wuov 24000 ndorqc nyei ga'hlen mingh taux dong bung nyei gapv-jaaix, aengx yiem wuov bung 24000 dauh, 4000 ndorqc. 25000 ndorqc nyei ga'hlen mingh taux fai bung nyei gapv-jaaix caux fingx-fingx duqv nyei ndau fih ndongc naaiv deix ndau oix zuqc bun benx hungh diex nyei buonc. Cing-nzengc nyei ndau caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei singx dinc yiem mbu'ndongx. 22. Lewi Mienh nyei ndau caux zingh nyei ndau oix zuqc yiem hungh diex nyei buonc mbu'ndongx, yiem Yu^ndaa Fingx nyei gapv-jaaix caux Mben^yaa^min Fingx nyei gapv-jaaix mbu'ndongx benx hungh diex nyei buonc. Bun nqoi ndau naamh bung nyei fingx. 23. Zengc njiec nyei fingx yiem dong bung. Dong bung taux fai bung benx Mben^yaa^min Fingx nyei buonc ndau. 24. Nitv jienv Mben^yaa^min Fingx nyei gapv-jaaix yiem dong bung mingh fai bung mingh taux fai bung benx Si^me^on Fingx nyei buonc ndau. 25. Nitv jienv Si^me^on nyei gapv-jaaix yiem dong bung mingh taux fai bung I^saa^kaa Fingx nyei buonc ndau. 26. Nitv jienv I^saa^kaa Fingx nyei gapv-jaaix yiem dong bung taux fai bung benx Se^mbu^lun Fingx nyei buonc ndau. 27. Nitv jienv Se^mbu^lun Fingx nyei gapv-jaaix yiem dong bung taux fai bung benx Gatc Fingx nyei buonc ndau. 28. Gatc Fingx nyei naamh bung gapv-jaaix yiem Taamaa mingh taux Me^li^mbatc, Kaa^ndetc nyei wuom gan, I^yipv nyei ndoqv dorn mingh taux domh koiv. 29. Naaiv deix ndau se meih mbuo oix zuqc paaiv bun nqoi fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Naaiv ziouc benx ninh mbuo duqv nyei buonc ndau. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Zingh nyei laatc gaengh. 30. Yiem naaiv mingh gorngv cuotv zingh nyei laatc gaengh. Gaengh zingh nyei baqv bung 4500 ndorqc. 31. Dauh dauh laatc gaengh gan I^saa^laa^en Fingx nyei mbuox heuc baqv bung maaih buo dauh laatc gaengh. Maaih Lu^mben nyei laatc gaengh, Yu^ndaa nyei laatc gaengh, ziouc caux Lewi laatc gaengh. 32. Dong bung 4500 ndorqc maaih buo dauh laatc gaengh. Maaih Yosepv nyei laatc gaengh, Mben^yaa^min nyei laatc gaengh caux Ndaan nyei laatc gaengh. 33. Naamh bung 4500 ndorqc maaih buo dauh laatc gaengh. Maaih Si^me^on nyei laatc gaengh, I^saa^kaa nyei laatc gaengh caux Se^mbu^lun nyei laatc gaengh. 34. Fai bung 4500 ndorqc maaih buo dauh laatc gaengh. Maaih Gaatc nyei laatc gaengh, nyei laatc gaengh caux Napv^taa^li nyei laatc gaengh. 35. Ndorqc huing gormx zingh maaih 18000 ndorqc. Yiem naaiv mingh naaiv norm zingh nyei mbuox heuc Ziouv yiem naaiv. Yiem naaiv mingh wuov mbienv nzoux maaih bung borqv wuov Ndaa^ni^en oc. Borqv Ndaa^ni^en mingh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.